another one, madam. Akiaria bidi ya igongona ria gucokia ngatho ari thukuru-ini wa airetu wa St Joseph Chepterit, muthikabu munene wa diocese ya Eldoret Dominic Kimengech ni oritie atongoria thirikari-ini magie na kwaraniria, akienda mutongoria wa mung'ethaniro kunina mirurungano amu irathie ikimbagia mianya ya kwaga thayu na kwibiriria ngui bururi-ini. Viongozi wetu waweze kutafuta njia ambayo wanaweza kukaa chini na kuongea pamoja, ile tunaita dialogue, kwa sababu to dialogue does not means really to look at all the issues, kwa sababu Kenya ikiharibika itaharibikia kwa kila mtu. Muthikabu uyu ugeterera kwaga thayu bururi-ini ona maundu mauthi wa nambere ni magaga kuona kaingi gukoragwo na uthukangia wa indo. Wito wangu ni kwamba wale viongozi wetu, rais pia na opposition Raila, watafute njia ya kuweza kuongea pamoja, kwa sababu hakuna njia nyingine isipokuwa kuongea pamoja na kuwalete watu wetu pamoja na kutatua hayo mambo. Ibida-ini o riu kaunti-ini ya Kiambu, ngwataniro ya abunjia a kanitha cia kiroho rungu rwa iburi ria Beula marendekithia mung'ethaniro kube thirikari ibida ria kubanga uria utonga wa bururi ugukura na kurugamia mirurungano batari kuthing'iririo. No nginya tuhe Dr. William Ruto president witu kahinda ga guthondeka thirikari kwibanga na gwika uria kwagirire, na onake ri angikahitia kanehie ri ithu twi ndungata cia Ngai no tukamwira. Abunjia aya marendekithia mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga gwitikira kuri na uritu wa muturire na mirurungano ya thii na mbere bururi ukuthii na mbere kuthinikanio. Kamanda mano ni matuigwe na matuigwe wega ithu twi ndungata cia Ngai na ni tunogete na hara turi ambiriria kuhoya kia tutirahoya no kwihoya tungihoya Ngai acuke na kuradu makarira. Ngwataniro ya makanitha ma kiroho onayo ni yurite President William Ruto kunanira njong'wa na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga methere mathina maria magumeire a Kenya kibonia niguo kwithema bururi kwaga kuroraga serikali ya mabururi maria mari na bara magereire. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi wa Ndia wa Muriithi.